Ez werim ser dersê ez derêxim seydim. Belê, kerem kî. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dersa me tefsîra Keşşaf sûretê Tekwîr. Ji serê wê ji serê sûret em dest pê dikin heta ayeta çardeha înşallah em ê me niyet em dewam bikin. Sûretu Tekwîrî mekkiyetun ve hiye tis'un ve eşrûne ayeten 29 ayet in. Belê Xwedayê Teala wiha dibêje, Îze şemsu kuwwiret Wextê roj tê pêçandin yanî ronahiya wê jê diçe dibe. Ve îze nucûmu nkederet Wextê ku stêrk tên hilweşandin, dikevin û ew ronahiya wa diçe. Ve îzel cîbalu suyyiret Wextê ku çiya tên bi meşandin yanî tên derêxistin ji ser erdê, ji ser erdê tên qel'kirin weke hewayê lê tên parçe parçe dibin. Ve îzel îşaru utîlet Wextê ku ew devehê bi hemle, ew devehê avis bêxweyî dibin. Kes li wa nabe xweyî. Ve îzel wuhûşu huşîret Wextê ku heywanên wehşî, temamê heywanê kûvî tev cem' dibin ji bona ku heq heqê kê stoyê kê de hebe ji wa jî werê eda kirin. Ve îzel bîharu sucîret Wextê ku behr werin sincirandin yanî werin pêxistin, werin germ kirin, bibin agir. Ve îzen nufûsu zuwîcet Wextê ku nefs, wextê ku ruh werin cûdkirin yanî digel bedenê were cem'kirin. Ve ya nefs digel emsalê xwe. Digel nezairê xwe yê wekî xwe salih saliha re xirab xiraba re werin cem'kirin. Weya bi sinfê hev re, bi sinfê xwe re werin cem'kirin, kafir bi kafira re, misilman misilmana re çend mane vî şeklî lê dixin ji terefê mufessira ve. Ve îzel mew'ûdetu su'ilet wextê ew. Zaroka ew keçika ku bi saxîtî hatî definkirin tê pirskirin bi eyî zenbin qutîlet, bi çi gunehî hatiye kuştin? Ev pirsa hinekê çi gunehê wê hebî, çi sûcê wê hebî heta ku bi saxîtî hatiye definkirin? Ve îza suhufu nuşîret, wextê ku sehîfê emela. Wextê sehîfê emela tên erzkirin ser xweyê wa, tên belavkirin ji xweyê xwe re. Ve îze semâ'u kuşîtat Wextê ku sema, asîman, tên ji cihê xwe tên zailkirin û wezîfa wa xilas dibe. Ve îzel cehîmu su'irat Wextê agir, wextê ku cehennem hat pêxistin, hat sorkirin. Ve îzel cennetu uzlifet, wextê ku cennet hat nîzîkkirin ji ehlê wê re, ji bo ku ehlê wê bê zehmet daxilê wê bibe. A di va zemanê hinêkê de elimet nefsun ma ehderet. Elime ev zemanê hinêkê dûvdirêj e û zemanê Xewrandina ji rojê û ya siqûta nicûma ya stêrka û ya dûrbîna çiya heta werê bigihê dana erzkirina sehîfê emelê insana hem nefxa ewil dikeve bin de hem nefxa sanî dikeve di bin de. A elimet nefsun ma ehderet cuz'ekî ji vî zemanê dirêj de. Însan her nefs dizanê ma ehdere. Ka çi li pîşiya xwe rê kiriye jê re tê erzkirin, qencî bê, xirabî bê, wî wextî tam bi yeqînî bi çavê xwe dibînê û tê pêşî. Belê em werin tefsîrê Zemexşerî rehîmehullah dibêje fi tekwîrî wechanî îze şemsu kuwîret yanî kuwîret bi çi menayê ye? En yekûne min kewertul îmamete min şaş min îmamet min pêça Min li hev pêça, kengê tê gotin îza lefeqteha. Wextê tu bipêçî, tu bidî hev, li ser hev re bibî bînî. Ey yuleffu daw'uha leffen. Yanî ku wî red, wî wextî nexwe ronahiya ronahiya wê tê pêçandin, ronahiya wê tê cem'kirin û tê pêçandin, yanî wî wextî bê bê ronahî dibe. Feyezhebu înbisatuhu, ew ronahiya rojê ew e ku belav bî û ew ronahiya rojê ew e ku pehn bî fil afaqî çar kenarê dinyayê de ew ronahî tune dibe. Ve huwe mena pêçandina ronahiya wê wî wextî dibe îbaretê pêş vê ve en îzaletîha we zîhabî bîha. Anî wî wextî ew roj ji cihê xwe diçe wezîfa wê xilas dibe ew roj tune dibe. Çima jî îbaretê pêş îzala rojê ye, yanî mexsed ji lefa ji mexsed ji pêçandina ronahiya wê ku ev tunebîna rojê ye, li'enneha ma damet baqiyeten, muddê ku roj hebe, kane diya'uha munbasita. Çay anne. Neyine bak çay mı? Kemasyon mu? Çay. Pêçandin, Yewme netwî semae, ev ayet jî îşaret bi vî xwesî dike, wê roja ku em asîmana didin hev, yanî em dipêçin, belê em dirakin û ew dîtina wê winda dibe. Ve en yekûne min ta'enehu fecewwerehu ve kewwerehu. Yanî mumkin e em îze şemsu kuwîret yanî vê tekwîra hinekê em ji vê menayê derêxin û di erebî de tê gotin ta'enehu, lê da, fecewwerehu, êxist erdê, ve kewwerehu, belê, êxist erdê û avêt. Kengê tê gotin eva hinekê îze elqahu, yanî wextê ku bavêjin. Nexwe wî wextê kuwîret çawa mena avêtinê tenê tê de, ey tulqa, wî wextê ew şems, ew roj tê avêtin, we tutrahu an felekiha, ji wê feleka xwe, yanî em bijîn ji wê zivirgeha xwe, ew cihê ku tê de dizivirê, ji wê tê avêtin. Ca mena avêtine kema wusifetin nucumu bil inhidarî. Çawa ew stêrk û saqit dibin, tê hilweşandin, tên avêtin ji cihê xwe, ev roj jî ji wê feleka xwe, ji wî cihê ku tê de wezîfe dike, ji wî cihî tê avêtin, hêdî ji wê wezîfê disekine, ew wezîfê wê wezîfê dewam nake. Îze şemsu kuwirat, ka ew şemsu di i'raba i'raba wê çi ye? Fe in qulte irtifa'u şemsi alel ibtidai, belê em şemsu bêxin mubteda, ewil failiyetê ya em bêxin fail, qultu bel alel failiyetê refa wê li ser failiyetê ye. Rafi'ê wê çi ye? Rafi'uha fi'lun mudmarun yufessiruhu kuwirat. Rafi'ê wê ew ê ku ref'a şemsu kirî fi'lek li wê de muqedder e, ev kuwirata mezkûr tefsîra wê kuwirata mudmar dike ya muqedder dike. Çima me tercîha failiyetê kir? Lienne îza yetlubu l-fi'le, lewra îza dixwaze fi'lê çimku lîma bûye ma'na şertî tê de ma'na şertê heye, yanî ji ber wî qasî fi'l û şert peyda divê were muqedder kirin, ji ber wê em naêxin mubteda, em dêxin fail ji bona fi'lkî muqedder û kuwîreta mezkûr tefsîra wî ya muqedder. Inkederet ve izen nucumun kederet. Kederet mana çi ye? Inqeta. Yanî saqit dibe, dihilweşê, jûr de tê xwarê. Qala şairî gotiye, Ebsara xîrbane feda in fenkeder. Belê, herhalde serê şe'rê heye. Feqet diyel bazî îzel bazî keser, dana cenaheyhî mine torî femer, Ebsara xîrbane feda in fenkeder. Behsa teyrkî dike, wextê ku çav xirbanê dikeve navê teyrk diye, xirbana wê çûlê dikeve, fenkedere, xwe jûr de diberdê serê ji bona ku wê nîçîr bike. Eger vê demê de inkeder mana inqedet e. Yani inqedet aleyhim. Weke seqetet aleyhim. Ve yurwa fi şemsi ve nucumi yani ku. Şêx Rabbinî ji mana nakî Seyda îdil kiram. Deka xêra xwe Seyda. Abdiyel bazî îdil bazî keser dana cenaheyî mîna tûrî femer. Ez dibêjim ez wenî û tu ji min re beya bibijî. Ew hema ji teqet Ya xwe teviya ye Seyda. Îdil kiram û îbtederul bae beder. Kiram û ibtederul bae beder e. Teqaddal bazî îdil bazî keser. Ew ya tune. Belê ew teqaddî heye, ewa serî tune, ev şe'ra hinekî herhalde di helê de. Ew ya ew kî ya derbas be, Se'deddîn ya derbas be. Se'deddînê de derbas be. Îsê îzel kîramu wextê ku însanên merd ibtederul ba'a wextê ku bi hev re hicûmê danê dikin, yanî bi hev re dikevin yarişa danê de. Yanî mana ibtederul ba'a yanî ev ba dest in, destê xwe dirêjê bi bal qenciyê ve bike di yarişê de destê xwe bi bal qenciyê ve dirêj bikin, yarişa viya bikin, îca vî memdûhê me bedere pêşiya teva dikeve. Ew dikeve pêşiya we. Wekî çi? Teqaddiyel bazî yanî teqaddu teqaddiyel bazî. Wekî ku teqaddiya bazî yanî ku teyrê baz jî ku wisa berdide teqaddiyel bazî îdil bazî kester wexta ku bazî teyrê baz Wisa perê xwe dişkêne û xwe davêje ser wê teyrê û wê bixwe bigire bixwe. A evî bervê me jî wisa ji danê re wekî wî teyrê bazê ku here wê hubara bigire bixwe. A ew jî vî mêrkê me jî wisa di camêyî de li pêş de ye destê wî pêşiya her kesê de ye. A wî mane dike. Weyurwa fi şemsî we nucûmî ku me got mana avêtin ser vê mana paşî ev rîwayet jî heye enneha tutrahu fî cehenneme tên avêtin cehennemê de. Yanî avêtina wa di wê derê de ye. Liyaraha men ebedeha, ew ê ku îbadetê rojê kirî de ku bi çavê xwe bibînin ku ev e bêqîmet in, ti mebûdtiya wan dema kare çava xwe da we ditiye gotiye, Innekum wa ma te'budûne min dûnillahî, hûn mebûdê we ji xeyrê Xweda hesabû cehenneme, hundirê cehennemê ne, yaqita cehennemê ne. Yanî Xwedayê Teala vê jî îşaret dike ku ew mebûdê wa wê bikeve cehennemê de. Ev ê ku îbadetê rojê jî kirî roj ji xwe re bibînin Xwedayê Teala tavê jê cehennemê de cihê avêtina wê cehennem e. Yanî innekum wa ma ta'budûne hasebu cehenneme vana melaîket û Hezretî Îsa jê xaricê ne. Belê. Hezretî Uzeyr, Hezretî Îsa. Ve îzel cîbalu suyiret. Suyiret yanî wextê ku werin meşandin, belê werin kişandin ala wechil erdî. Yanî ji cihê xwe diçê ve ub'idet ji cihê xwe dûr dikeve. Ser Ey kî xwe radibe perçe perçe dibe diçe. Perçe perçe dibe û li ser wê erdê diçê dûr dikeve. Ew suyiret fil cewî. Yan nexwe balê didê di li hewayê de. Wî ji erdê re dike di hewa wî de weke çopê ana ba dibe ew wî çiyayekî wekî çopê dibe. Sîra sehabî demê ku wê giraniya xwe ve eynî weke bayê ber hewayê diçê li qewlî we hiye temurru mera sehabî. Çawa ev ayet jî îşaretê Yanî demekî çiya ji ciyê we radibin weke ewra çawa li hewa diçin û tên ew wisa perçe perçe dibin diçin radibin. Ve îzel îşaru uttilet vel îşaru fî cem'î uşerae cem'a uşerae ye ken nîfasî fî cem'î nufesae. Ve hiye îşar ji çi re tê gotin? Elletî ata ala hemliha eşretu eşhurin, piştî ku li ser qavizbîna wê, li ser hemlebîna wê 10 meh derbas dibin, navê wê dibe îşar. Ji ber wa 10 meha bi vî navî hatiye navkirin, summe huwe ismuha, li ser vî navî dimîne, ev nav pê ve dimîne, îla en tada'a li temam senet, heta ku sala wê temam dibe, wet'a hemlê dike, zaten ku sal temam dibe, hemla we temam. Wet'a hemla deva dozdeh meh. Ve hiye enfesu, ev weke iletkî ye, yanî ji bo çi Xwedayê Teala behsa îşara kiriye, lewre enfesu ma tekûnu inde ehliha. Li ba ehlê devaha en yê enfes ve e'ezzuha, en yê ezîz û qîmetlî, piştî ku aviz dibe û golika wê tam dibe zemanê wê ku hîdî bizê golika xwe. Yani evanê dehmehî ne. Dehmehî yanî weke du cana lê hatiye, ji ber wî qasî zehf qîmetlî. Yanî digel ku halê qîmetlî ne jî wê rojê kes lê nabe xwe. Ve îzel îşaru uttilet turiket museyyebeten yanî bêserî tê terkirin, muhmeleten bêxweyî tê terkirin, kes lê nabe. Yanî wekî ku berî çolê bidin, heywan berî çolê didin tek heywanê çiyayê heye. Berî çolê didin heywan heta êvarê ewa sol çolê bi tenê êvarê xwe xwe tê mal. Bê bê şivan û bê kes. Bê timî kesî kara berê tu nabin çû. Ve qîle attalaha ehluha yani mana uttilet yanî ehlê wê ew muattal kirine anil helbî îdî nadûşin belê we surrî îdî wa guhanê wê jî kê girê nadin ji bona ku şîrê wê ji terefê golkê ve newê xwarin yanî hîdî temamî li elaqedarê we şîrê wê Girê didin ji bo viya yanî şîr ku girê nedin şîr bi xwe tê xwarê tije dibe bi xwe tê xwarê. Îca girê didin ji bo ku ew şîr neyê xwarê êvarê ji xwe re bidoşin. Normalde yê va heywanê dî bo me zeman zeman min dîtiye guhanê wa girê didin ji bona ku karkê wa jî kê nexwin. Ew jî hene şî ewana ewana îca hinkî ew çermê. Jûjiya ye tozê heywan dixin ji bo ku li bin zikê diya xwe xe diya ye bireve serê nehil. Çima muetal in? Çima li wan nabin xweyî? Lîştîgalihim bi enfusihim. Wê rojê enceq meşgûlê bi nefsa xwe ne, êdî dinya ji wan re ne derd e. Wa quri'e utilet bi texfîfê. Belê qiraetê me utilet bî texfîfê jî qiraet kir. Huşiret. Ve îzel wuhûşu huşiret. Huşiret. Yanî cumi'et min kulli nahiyetin. Ji her terefî ve heywanê hûvî cem dibin. Qala Qetadetu, Yuhşeru kullu şey'in, her tişt tê heşr kirin heta zubab. Belê tê heşr kirin li qîsasî ji bona ku heqê hina li ser hina hebe ew heq were eda kirin. Ve qîle îza qudiye beyneha, wextê di navbeyna va wuhûşa de hukum hat kirin, ruddet turaben, Ew di bin ax de reh dibin, fela yebqa minha, ji wan namînin, illa ma fîhî surûrun lî benî Adem, illa ew ê keyfxweşiya çavê insana be, insan bi wa keyfxweş bibe, zewqê hildê, ew î'cabun bî we î'cabun bî sûretihî, bi sûretê wa dilê wa rehet dibe, ew dimînin. Wekî çi ke tawûsî we nehwihî, ev qîle kalê jî heye. Çira di vî de viya tê famkirinê yanî xalqê alemê hiqûqê heywana dahî ji hev bisîne. Pekî ya vî însanê wê halî çawa be? Evê heqî, vê hiqûqî bi qatilyona hinek malê hinka dibin. Malê wan dibin, canê wan dibin, xaniyê wan xera dibin el'iyazûbîllah. Ve an Ibni Abbas radiyallahu anhuma ewî gotiye huşîret heşruha gotiye mewtuha. Yanî wextê ku heywan jikê mirin tiştî nema. Heşr mena mewt hatiye yuqalu tê gotin îza ejhefet sennetu bin nasi ve emwalihim wextê ku weke krîzik ya ku vêga di nav me de em bêjin heye benzerê wê, wextê ku sal insana û malê wa dêxê nexweşiyê û dêxê zererê de tê gotin. Eşhefetil senetu bin nasi yanî salê bi insana wan hîlak kir yanî qitlixe demekî tişkî tune wan virê hîlak kir. Çi tê gotin? Însan salê koka wan e. Yuqalu heşerethum sennetu. Tê gotin salê ew heşr kirine yanî salê ew mirandine. Yanî salê ew kirine helak. Ve quri'e huşîret bi tecdîdî bi tecdîdê jî qiraet kir. Sucîret me got ve îzel bîharu. Ve îzel bîharu sucîret. Quri'e bi texfîfî sucîret ve tecdîdî sucîret. Min secere tenûre wê du mane lê tê. Tenûr ku secere tenûre îza meleme wextê tecdîdê reheta xwar e. Wî wextî mane Yanî tenûrê ardiya davê tenûrê mîna ku gaz e nanê xwe pê dike. Mane secere çawa çêdibe? Ey mulîe yanî wextê ku reh tijî dibe we ucîre ba'duha îla ba'dî êdî pêş pêş dibin yanî em bêjin av ser siwa siwa dikeve û her her heta yusîbe behran wahîden heta ew ê nav hemû bibin yek bibin wê avê. Weqîle mana tejîkirinê ne ku yanî av tejî dibe û tev dibin yek, mulîet nîran e. Tejî agir dibe, ew ew av tev dibe buxar û hemî dibe agir, tettarîmu pê dikeve lî tezîbê ehlî nar. Ji bona ku ehlê agir pê werin ezab. Wa anil Hesenî yezhebu mauha ava va behra diçê û fela tebqa fîha qetretun yanî tev dibe qetrek av namînê tev dibe agir. Wa îzen nufûsu zuwîcet wextê ku nefs werê cûtkirin heval ji nefsê re çêbê qurînet kullu. Nefsin wextê her nefsik werê werê hevalkirin bi şeklî ha. Yanî bi şeklê xwe re werê cem'kirin. Bi mislê xwe re werê cem'kirin. Yanî em bêjin qenc bi qenca re û xirab xiraba re. Yê ehlê cenetê bi hev re ne, ehlê cehenemê jî bi hev re ne. Yanî her kes li gorî gunahê wî û xerabiyê wî ê pir bi pira, gunahê pir bê pira re ê hindik bi ê hindika re bûyî hawayî tê şekil. Yanî weya xwe baş bi başa re, xerab bi xirab. Wa qîla qurînetil erwahu bil ecsadî. Yan di wextê ku ruh li ceseda re cem dibin. Yanî ruh dikeve li ser wa ceseda, êdî berê wa dikeve heşrê, wî wextî weke îşaretê bal nefxa sanî dibe. Wa qîla bi kutûbîha we e'malîha. Ew nefs bi kîtabê xwe û emelê xwe re cem dibe. Sehîfê wa ji wa re tên erz kirin ka emelê wa çi ye, dikeve destê wan. Wa anil Hesenî, Hesen gotiye, Huwe ke qewlî we kuntum ezwacan selaseten. Ev ezwacan vê derê de mana esnaf e, yanî hûn dibin sê sinif, demek we îzen nufûsu zuwîcet û wî zemanê ku Fessabiqûne sabiqûn ulaîkel muqerrebûn we eshabul yemînî ew jî fî cennat û eshabul şîmalî ma eshab fî semûmîn we hemîm. Ew jî ew her sê ev in. Beşte rast e. Belê. Wextê ku sinfê insana bi hev re tên cem'kirin sinif sinif. Kafir bi kafiran re, misilman misilmanan re, munafiq munafiqan re bi şekil. Wa qîle nufûsû kutubîha bil hûrî ew tên zewcandin hûra re tên cem'kirin hûra re. Wa nufûsul kafirîne bi şeyatîn ew şeytana re tên hevalkirin tên cem'kirin. Ve izel mew'udetu su'ilet. Mew'ude, we'ede ye'idu, ev we'ede ye'idu meqlûbun min ade ye'udu. Ji vê qelb mekan bûye herfê wê, ji ade ye'udu bî we'ede ye'idu, îsm mef'ûlê wê, wê bibe mew'ûd. Yanî cihê wawê û elîfê degişî. Cihê wa hev hatiye tevlî. Mana wê çi ye? Îze esqele mana giran ye, wextê ku giran bibe. Qala Allahu Teala we la yafutuhu hifzuhuma. Yanî Xweda nabê giranî li ser Xweda hifza erd û asîman. Ev li vê derê de çi giranî çêdibe? We îzel mewûdetu çi giraniya vê zaroka hatî sax hatî defnkirin çi giraniya wê heye? Li'ennehu misqalun Turan. Lewra ew jî giran dibe bi axê. Çima ku ax tê qulbandin li serê, her ew jî li serê giran dibe. Ji ber wî qasî ev navê ku mana wê giranî ye, bi wî navî hatiye navkirin. Qiseta mewûdetê dibêje ka sebebê çi ye? Kane reculu îza wulidet lehu bintun, wî zemanê ku ji yekî re zarokî Nêzikî keçikî ku dihat werdandin, feerade en yestehîyeha, wextê dixwesta ku jê re bimînê, elbeseha cubbeten min sûfin, cilik ji hirî ew şe'rin yan nexwe ji mûya Miyê bizina. Miyê bizina lê da wergirtin, ter'a lehu, îdî ew ê zarokê jê re xweyî dikir, el îbîle wel ğeneme fil badiyetî, Li badiyê çolê dibiya şivanê wî heywanê wî xweyî dikir. Ve în erade qetleha ku dixwest bikuje terekeha. Dev jê berda heta îza kanet sudasiyeten heta ku dibî şeş salî weya dibiya Feyeqûlu li ummîha heke ku diya wê bixapîne ji diya wê re digot teyyîbîha. Serê wê bi bêhna xwe ji lê bike û zeyyînîha cilê cilê wê lê bike cilê wê nû lê bike wisa heta ez hebe bîha îla ehmaîha heta ez wê bibim bal mirovê me em ê herin ziyareta wan ez ê bi xwe re bibim. Haletê ve qed Ez ê bibim bal tiyê te. Ehmayê jinikê tiyê wê ne yanî birê mêrê wê ne. Ez yanî wê awayê xweşik bû ez ê vim ba tiyê te. Anî ba birayê xwe dê me. Ez wina navên ve mala xalê wê. Alo. Seyda dibê. Seyda ku bibire ber cem diya wî ê gota heta ez erebiya îla ehmaî kê îja gotiye ehmaî ha. Yanî bi mala xalê wê ya. Teyîbîha we zeyînîha heta ez erebiya îla ehmaî ha. Yan mala xalê wê ya. وقد حفر له بئرا في الصحراء فيبلغ بها البئر دگان حتى كو هات البا بيره فيقول لها انظري فيها كتشكي دخابات كا لبرينا كو لدريني ثم يدفعها من خلفها وش باش تحت دا ويهيل عليها التراب آخر السردة الوشان حتى تستوي البئر بالأرض حتى كو أرض شوي آخر كو الوشان تمثال البير جيكي دكاتا سويا أرض. وقيل كانت الحامل أو بركب حملة إذا أقربت وقت كو حملة وضع حملة ونزيك دبي حفرت حفرة أو خواب شمالة شالك دكورا فتمخضت على رأس الحفرة سرسري وچاله أو صانچی حمله. دوم. يعني وقت دوم وقت ولادته. دوه داره دوم. سرسري و چاله دكه فإذا ولدت بنتا كو بيا رمت بيها في الحفرة هم حال حاضر ذاتا كولا بطابطة تدا وإن ولدت ابنا حبسته. عجب باش بيت فهمه كو أو جنجي عيني وكمل بشتنا ويك چه راضي بي سانكيش بي ولا وقت. كده عادتي وانا بيه مجبور يعني أساس مثلا أبيه يعني آغان كيوان قيزة رضان نبرنه پاشش بو کل هم دوارن گوتنه کی ام لها ورن ام خیزکی سربست بکن. اگر قیزک باوی خود خود بره هر با باوی خود. اوی که بریه وی بخواد بره وی بایی به. باشه کچک و تلا زن با بابو بلکه بابو کجا نیشه با میرو مینن. اندی جوی گوتنه که فان قیزا سری ما پیل دکن ام قیزا اما مثلا اجبر دکن. فإن قلت ما حملهم على وأد البنات جبو چه چه تشتی حمله وادکن سر دفن کرنا؟ سيدة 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 ملا اویا نبو. او کا جوابا دی دخوازه یا ناخوازه. از بیم دی هر حدا ده امر میرا وصد کن. طبيب أمري ميرا ما قيدش برخبات كسيدا نه نه مگو یعنی کس سبب اوی تشتی که بحث کرد. يعني نه جواب جواب دی. إدامتيه أساس olay جوی مسئله در ya. Yani dibe olay jوی derketibe fakat evya nabe cevaba kutti acaba bi xwestina xwe dabêjê ya bi emrê mêr e. Ez bi emrê mêr be. Ya کسی من بزنه ancak çaba خود Dime bi emrê mêr be, em bi emrê mêr. ما حملهم على وأد البنات چه تشتی حمله وكريا تشويقا وكريا سر دفن كرناها كاتشا قلت الخوف تترصان من لحوق العار بهم كو عيبي شرمي سر ودوري من أجلهن جبونا وكاتشا يعني جانا حرب چدبي دهاتن أسير كرن ويا قالك جارا سلا في حرفنا بيجاو چارو بری بو دارو بری بو. ما ایش ده هندک جنی خلقه بو. حالا 1500 جنی زندیا هم دانوی. یا از اونم جا آنا جعینی اوی. سیدا. یعنی که بس مراد درسی بیجا خودش ترازی من. بله. یا شاید یعنی که تشکی کارتونه که دنیا عالم دانه قیدا ده یعنی. او آیریه بیا آیریه تشبیه تشکینه کن مشکی بس از اونم لو. يعني وقت البنات تدور عيني يعني سنين. ترصى فقيرية. كما قال الله تعالى ولا تقتلوا أولادكم. زاروك فنكشن خشية إملاق ترصى فقيرية. وكانوا يقولون هم أفجها إن الملائكة بنات الله. يقول الملائكة كاتش خدانا فألحق البنات به. ما دام يبينا من ولا حق بمكن فهو أحق به. أو حق يبين أخوه بكشن جيرا جيرا جيرا. Yanî bira bikujin. Yanî bira bikujin, bira herin bigihîjin Xwedê. Qîzê Xwedê ne, bira bikujin wan herin bigihîjin Xwedê ha. Wa sa'sa'atu bi nûnaciyete mimmen mena'el we'de. Di wî zemanî de ev jî jê re biya mane ewî bi vî emel nekiriye. Fîhî vî sa'sa'atî de iftexere el-Ferezdaqu fî qewlihî îftixar pê kiriye. Herhalde dibe bapîrê wî, dibe kalê wî pê îftixar kiriye. Wa minna ellezî mena'el waidat fe ehya el-weîde felem tu'ed. Wa minna yanî ji me ye ellezî mena'el waidat ew ê ku men'a vayên ku defna wa keça bi saxîtî dikin, men'a wa kiriye ji wê defnkirinê, ew ji me ye ew ê ku men'a wa kiriye. Fe ehya el-weîde ew zaroka ku were definkirin ew sax kiriye felem tuedî bi saxîtî nehatiye definkirin. Fe in qulta fe ma ma'na su'al el-mew'ûdeti an zenbiha ellezî qutilet bihi yanî ma'na wê çi ye ku ew zaroka bi saxîtî hatî kuştin yanî hatî definkirin Belê pirsa pirsa guneh ji wê hatiye kirin. Yanî ka gunehê tu wê hatî kuştin, te çi sûc kiriye, çi ye pirs ji wê hatiye kirin. Wa hel la su'ile el waidu, çima li wî yê ku kuştî çima ji wî nehatiye sualkirin? Ê kuştiye. Seydayê Mele Cemal. Evî Sa'eyê hatiye ba Peyamber Selam. Peyamber Selam Îslamê jê re gotiye. Gotiye ya Resûlullah me hinkî emel di berî Îslamê de cehaletê de kiriye xêra min jê diçe. Gotiye te çi kiriye? Gotiye min 160 heb mewûde xelas kiriye. Her yekî ji wan jî min di naqeta û nizam çiqa ji ber wan ve daye. Peyamber Selam gotiye ev ya jî derîkî xêrê ye ji te re, wextê ku tu misilman bibî wê Xweda ji te re qencî bihesibîne. Yani. Çima çima sual ji wê hatiye kirin ka gunehê te çi bî? Wa hela suîle li waîdu çima ew ê ku ev keçik kuştî çima ji wî nehatiye sual kirin? En mucibê qetlihî yanî ka sebeb çi ye qetlihî laha heta ku ew zarok kuştiye? Qultu sualuha we cewabuha tebkîtun li qatiliha sualkirina jê û cewaba wê jî tev tewbîx in ji bona qatilê re. Ey kurmancî de jî kê, kurdî jî kê dibêjin dîwar û ji te re dibêjin boka malê te seh bike. Nav li ser wê ye, sual ji keçikê tê kirin lê ema ji bona ku ew ê dî pê bikevin şermê de pê rezîl bibin ew ê qatil. Nehwî tebkîtî wek ê tewbîxa fî qewlî teala li Îsa ku Xuda ji Îsa re gotiye, E ente qulte linnâsi ittehizûnî. Xuda dizaniya ku ne Îsa ji wa re gotiye, ema ji Îsa re digote ew ê dî seh bikin pê rezîl bibin. E ente qulte linnâsi ittehizûnî ve ummî îlâheynî min dûnillâh. Ayet devam. Êdî Îsa got, Subhaneke mâ yekûnû lî en eqûle mâ leyse lî biheqqin, tişta ku ne rast be, ew Ve în kuntu qultuhu feqed alimtehu te'lemu mâ fî nefsî ve lâ a'lemu mâ fî nefsik. Ve quri'e se'elet yanî ve îzel mew'ûdetu se'elet wextê ew sual wextê ew sual dikê ey xasemet an nefsîha yanî mudafaa nefsa xwe dikê weke yanî ka sûc çi ye? Ve se'eletillahe yan nexwe yanî ji Xuda ji Xuda sual dikê ew qatîleha ka sûcê min çi bû? Yanî eve tu sûcê min tune ez ji bona çi ez hatime kuştin? Ya Rabbî eva çima min kuşt we ya qatil te çima min kuşt? Ve innema qîle qutilet ve îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyyi zenbin qutilet. Yanî normalde Bi eyî wê mû bêje bi eyî zenbin wextê werê sual kirin wê mû bêje bi eyî zenbin qutîlte. Ya çima gotiye qutîle? Binaen ala ennel kelame ixbarun anha. Ji ber ku mesele ixbar dike ixbara ji wê keçikê ye yanî ji ber wî qasî bi qutîletê tê ixbar kirin. Welew welew hukiye ma xutibet bihi hîne suilet Belê erkî ku vî şeklî hatibe hîkayet kirin vî şe ma xutibet bihi yanî ka bi çi xîtabê çi xîtab pê re hatiye kirin hîne suilet wextê ku sual jê hatî kirin feqîle wê hatibiya gotin belê qutîltê yanî bi eyî zenbin qutîltê. Belê. Wê bi vî şeklê hatibiya gotin. Weya ew kelamuhum ew kelamuha. Ew kîlahuma. Ew kîlahuma seyda. Ew ew yanlış e. Ew ew kelamuha hîne suîle yanî welew hukiye kelamuha wextê ku Xuda hîkata kelamê wê bike wextê ku jê hatî sualkirin ka ewê çi gotiye leqîle qutîltu wê gotibe qutîltu. Rast e. Welew ew wisa rast e. He. Rast e. Leqîle qutîltu wextê ku hîkayeta kelamê hatibiye kirin wê wê gotibe qutîltu. Waqala Ibn Abbas radiyallahu anhuma qutiltu. Ji Ibn Abbas jî bi wê yanî bi wê hîkayeta hîkayeta kelamê wê qiraet kir. Ala hîkayet. Wa quri'a qutilat bi teşdîdî teşdîdê hatiye xwendin. Wa fîhî vê bi eyî zenbin qutilat delîlun beyînun Delîlkî eşkere heye ala enne etfalel muşrikîne la yu'ezebûne ku zarokê muşrikan nayên ezabdan. Ve ala enne te'zîbe ezabdan la yusteheqû illa bizenbî ev jê hat fêhmê ku tî bi eyî zenbin qutîlet dima wextê guneh tine bê heq li ezabî jî tine. Îca dibêje Zemexşerî rehîmehullah ve îza bekketallahu el kafîre Wextê ku Xuda tewbîxa ku wî kafirî dike, ew ê ku ew zarok kuştî, bi beraetil mewûdetî mine zenbî ku eve ew zarok beriye ji gunehî, gunehê wê tune û Xwedayê Teala ji ber wî qasî wî ceza dike te çima te kuştiye? Fe ma eqbehe bî. Nexwe yanî ji xwe êdî zehf xerîb çêdibe. Ala sira vê kelîma tişkî awe. Ev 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 kelîme heqeten nexweş e. E li ser mezhebê xwe diçe lo, ser me dixwaze midafaa mezhebê xwe bike, bira vêje. Belê. Yanî bi lafzik dî tebîr kiribiya belkî dîsa jî bila ser mezhebê wî biya welê ew lafz piçikî giran e rastî weke ez îcar Belê. Wa huwe lezî haletê wa huwe lezî la yazlîmu misqale zerretin ne mumkin e Xuda misqal zerre zulmê bike. Vêca ji xwe hîç weke yanî ji Xuda re ne baş e ku en yekerre eleyha ku hicûm bike li ser wê zarokê ba'de haze tebkît. Yanî piştî ku tebkîta wî yê kafir kiriye, tewbîxa wî dike, te çima ku guneh te ceza kiriye, vêca Xuda rabe wê zarokê ceza bike û feyef'elu bîha vêca wê keçikê pê bike ma ezabkî welê û temsa indehu belê ku ew keçik li ba wî ezabê hêdî ji bîr bike fi'lel mubekket hêdî fi'la wî yê ku Xuda tebkîta wî kirî fi'la wî yê qatil hêdî li ba vî ezabê Xuda tê ji bîr kirin ji xwe ji xwe hêdî demek tune yanî di paşî ezabê Xuda de ji xwe kuştina wî weke çawa ku yanî ne tiştek mezin e. Ji ev hîç yanî ne baş e ji Xuda re ku vî henekê bike. Demek yanî ne mumkin e li ser fikra Zemexşerî rehîmehullah vî henekê dixê delî ne mumkin e Xuda ji Yani ev ya dibê we we mebniyun ala meseletin. Quranê jî we ma kunna muazzebîne. Heta neb'esa Resûle ma Resûl jî hetanî ku însankî neyê heddê bilûxê neyê çaxa bilûxê ne mukellef e. Bes e. Ew ew nîne nîne seyda. Ve huve mebniyun ala meseletil husnî vel qubhil eqlî. Ev husn û qubha eqlî dixwaze di vir de bêje ha. Na ev ê devî ku husn û qubha eqlî be de li gorî mezhebê wan. Em viya ê xwe bibêjin. Na zariyê ne misilman e ê kafir e. Ê ku bi sebîtî mirin e, an viya dibêjin. Tamam. An vana nika ji ehlê xelasê ne ya ji ehlê xelasê ne? Ê di wan de jî îxtîlaf heye Zulan. Yanî li gorî ehlê sunet. Îxtîlaf heye ama tevî îxtîlafê jî pirê wî. Ku ehlê xelasê ne înşallah. Yanî ku ev tebîrkirin ne bi vê îbaretê bê, zaten ev eynî fikrê sunniya ye jî, yanî ne ne lazim e illa yek mu'tezilî vebêje. Belê. Tebîra wî axir e ew xas e. Nusîrat. Seyda dixwazî li wê derê bes e ez ne mala Cemal. Dibe. Ê bes e li wê derê dirêj e ha. Ve îze suhufu nuşiret. Belê belê a li wê derê bes e. Belê. Winda kir. Ve an Ibn Abbas radiyallahu teala anhuma ennehu suile an zalike ew hatiye sualkirin ka zarokê muşrika zarokê kafira tên ezabdan. Fehtecce bihazihil ayetî, ewî jî delîla xwe bi vê ayetê anî. Yanê nayên ezabdana. Belê. Bes ehdem. Belê belê. Esabekumullahu xeyrên kesîra.